Orang Betawi, Betawi tempo dulu tentunya. Hehe. Masih ayah tunggu nih lagunya dari Mandor Kacung. Pak RW Oli Ogi. Iya. Penyanyi dangdutnya baru pada hadir, baru pada sampai nih Mandor. Dan juga tentunya buat mobil khusus, buat para tamu undangan juga tentunya sudah hadir. Kami ucapkan selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia. Juga tentunya buat Neng Manis Abang Sayang, khususnya buat warga Kampung Muara, Garapan Baru dan sekitarnya. Semoga terhibur selalu dah tentunya di kesempatan siang menjelang sore. Iya. Dan juga tentunya wabil khusus buat keluarga besar Bapak Rohman dan istri. Semoga terhibur selalu tentunya yang punya sejuta kebahagiaan tentunya di kesempatan siang hari ini. Dan juga tentunya yang punya lagu tentunya lagu-lagu gambang kromong. Kirimkan saja atensi-atensi Anda. Iya. Insya Allah nanti kami akan putarkan satu persatu tentunya lagu demi lagu untuk Anda, buat Anda. Buat yang punya YouTuber PKLB, selamat bertugas. Semoga sukses Bang Haji Ali Bewok. Insya Allah karena sampai ya Bang Haji Ali ya. Insya Allah Bang Haji Ali Bewok yang punya dari Jakarta sana, pintu air. Menceng Flamboyan CS kita. Dan juga tentunya buat yang menaik kendaraan roda 4 ataupun roda 2 kami himbau. Perlahan-lahanlah untuk menaiki kecepatan kendaraan Anda. Semoga sampai ke tempat tujuannya masing-masing dengan selamat. Amin. Dan juga tentunya buat Bapak Hansip yang sedang bertugas. 4 biji. Bapak Hansip kita yang sedang bertugas tentunya selamat bertugas Pak Hansip. Buat Bapak RW Roji yang punya kawasan Muara, buat semoga Mandor Asmin selalu. Juga. Buat Bapak Mandor Asmin yang punya iya, material Bang yang Yan punya ya. Material. Iya. Buat Bapak Mandor Nisir, Bapak Mandor Elus, iya semua dah, CS kita semua tuh Mandor Dogol, Mandor Kacung, Bang Baron. Apa lu, Lis? Udah ayah minum es, masya Allah. Buat Ayah Baron, Bunda Leni juga tentunya, semoga terhibur selalu. Bang Inyan, tarik lagi ah. Tak lupa juga Bang MC. Ya, Bang Inyan. Buat Bos Memet. Iya, Bos iya, Memet. Disenggol-senggol. Udah rapih. Kita senggol semua tentunya. Semuara, setanjungan dah sekitarnya, semoga terhibur selalu. Tuh, biduan baru pada nyampe. Ya Bang Inyan, kita tarik kembali tentunya. Masih ayo, tetap di jalur yang sama teman-teman lagu-lagu gambang. Kita nyetel lagu-lagu dangdut ya Bang MC. Iya. Iya. Beberapa lagu lagi Bang Beberapa lagu-lagu iya yang kita asihkan lagu ini, 2 lagu lagi kali baru kita lanjut ke Irama Dangdut. Irama Dangdut. Siap Bang Inyan. Kode. Hah? Oh, dia udah dibuburin ya kode ya. Jadi mau kode kayak mau apa, yang penting berkah, sehat. Ayo kode, kita nanak lagi lah. Ayo. Buat Bapak Mandor Kacung, buat Pak RW Oli Ogi, buat Bapak Mandor Dogol, Ayah Jaro Marsan, juga tentunya buat Mandor Bos Memet juga Bapak Mandor Asmin. Juga tentunya tak harus kecuali tentunya buat Pak RT RW, Bapak Lurah yang punya kawasan, semoga terhibur selalu dah. Iya. Waalaikumsalam. Artisnya baru nyampe Mandor, artis dangdutnya. Baru pada sampai Mandor Kacung artisnya. Artis dari dangdut Nia Putri. Ayo kode, kita nandak udah es mah tunda aja. Mandor Dogol lagu apa ini Mandor? Mandor Kacung, Mandor Dogol. Ntar dangdutan mah ini 2 lagu lagi ya. Baru kita beralih ke dangdut dah. Siapin aja udah. Jangan pakai ditukarin lagi Mandor. Mega Mendung. Iya, ayo Neng Selfie, Selviana berangkat bersama Neng Iyani Apansa Srikandinya Nia Putra Betawi ke Taibur. Wabil khusus buat keluarga besar Bapak Rohman dan istri Ibu Hamidah, buat pasukan batik ya. Dan wabil khusus pula tentunya buat para tamu undangannya dah. Semoga terhibur. Nyanyi apa? Gue ikut lah. Gue mau nyanyi lah. Nyanyi apa? Oh, nyanyi apa? Iya, gue apa? Gue ikut nyanyi. Jangan lah. Siap. Belajar biar bisa. Tunggu bayar punggung mah. Masuk. Saya minta. Ya, aku mau bayar, Pak. Kita bayarin tuh punggung-punggungnya. Itu banget, Bang. Cuma ngarep gue bayarin dari itu. Apa? Sama bayar. Aduh, cuma gue bayar. Tuh, dapat jawab tuh. Aduh, masih mau juga pimpinan aku. Tuh, kan gue yang makan, Pak. Roji. Dilihat gampang, gampang, dipegang-pegang susah. Ibarat bulan di atas langit. Layang, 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 terbang melayang. Siapa pemain dangdut diharap naik. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi, di gambar wayang. Ini lu mau bisa joget-joget, gua bisa. Ya nggak boleh sama papa gua, kata dia duduk aja. Mega Mendung. Wow, mantap Bang Inyan. Tentunya dengan lagu Mega Mendung usai sudah lagu-lagu Kambang Keromong khas Betawi tempo dulu kami cukupkan sampai di sini dan kita beralih ke lagu-lagu irama dangdut. Siapin aja dah. Buat pasukan batik nih yang penggemar-penggemar dangdut, siapin aja udah. Nggak usah pakai ditukarin lagi dah. Dan juga tentunya kami atas nama pribadi mengucapkan banyak terima kasih atas bunga-bunga surgawinya tentunya, atas partisipasinya. Sekali lagi makasih banyak atas bunga-bunga surgawinya. Dan tentunya kami cukupkan sampai di sini lagu-lagu Gambang Kromong khas Betawi tempo dulu dan kita beralih ke lagu-lagu irama dangdut. Bang Ucup alias Bang Marcel siapin dah keyboardnya, melodi, suling, rampak. Buat pasukan batik nih siap, lagu-lagu irama dangdut dah siapin dah. Udah nggak usah pakai ditukarin lagi mandor.